No i teraz paczka numer 3. Dzielę to na paczki, bo jeden film był jej podwójny. Tak też sobie wytłumaczę. Potrzebujemy naklejki. Dobra. Tu sobie obejrzę. Dobra, teraz to skrzydło bodajże. Tu trzeba wpiąć. I teraz tu naklejka. Naklejka 1. Naklejka 1. Uważaj, bo mi zasłania światło. Światło mi zasłaniasz. Naklejka 1. On coś tańczy. Naklejka. Ja to wymiotę. Klocki. Bo muszę, żeby te opakowania nie wylazły. Tak. Pilnujesz mi składamy. Dobrze. Numer teraz to jest 1. Szczepiemy już 1. Drugi. A to będzie się ruszać. Czekaj. 4. Na razie nie rusz. Później się będziecie nim bawić. On się... Będziemy się mogli bawić? Nie twój samolotem? No, co ja się będę nim bawił? Nie. No właśnie. To będzie twój model. Ja sobie go buduję po prostu. Bo to trzeba zbudować. Ej, jak te skrzydła tak wyglądają? Wiedziałem, że będzie to. Teraz Jak będzie latał? Teraz No są tak? naklejki, prawie tylko. Jak Ze mamy strony jest latać? naklejka jakaś. Nie? 7. 7? 7. 7. Pa, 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 pa. Próbujemy. Teraz ta naklejka. 7. Nie, Mieszko, nie. Nie odklejaj. Na razie nie odklejaj. Jeszcze znowu odkleisz i... Pa, pa. Tego montujemy tym. Czekaj. To idzie tak. Mhm. 22. Спасибо, спасибо, Экия. Ten ma 8. Zaraz tyle lat będę miał. Ten ma 7. Pa, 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 pa. Ej, jakie ładne już. No to w ogóle nie ma. Dalej. Czyli zrobię taki. Jesteście prawie daleko. Jesteście na większym poziomie. Jesteście bardzo długo. To będzie mogło cały, no, cały dzień. Aż tak długo to nie. Trzeba 2 takie. Krótko. Jest. 4 będzie. Ale było fajnie. Zaścielniku nam dał dużo prezentów. Zjadł sobie coś. Tak bardzo
Numer 4. Prawie kończymy. Prawie się... Zasłaniasz? Zasłaniasz. Teraz paczka 4. Nie. Nie. Już! 4 paczka? Nie. 5 paczka? Nie. 7 paczka? Nie. Eee, Nie ma 7 paczki. Czekaj, bo to coś źle. C paczka? Aha, dobra. C To paczka? nie spięliśmy. Do końca, żeby to się nie Teraz ruszały. jest 3 paczka. Potem będzie 4, 5. To chyba skończymy paczkę. 7, Mamy. 10 paczka? To 10. Możliwe. O, Tylko ten nie ma znaku. No, znaczy po drugiej stronie. Tak. Nie ma. Dalej? Tak. no chodź. 4. Dobra. Numer 5. Numer 6. Który jest lepszy? Numer 5 czy numer 6? Który to jest nasze? Cztery. No tak. Który to jest? Dobra. Jakie to jest opakowanie? Czwarte. Nie, No tak. nie ma. Gdzie się zgubiło? Jest za pudełkiem. Nie, No tak. nie ma. To jest Leci. 5. A to Ale jest już. 4. O, widzisz? Zapomniałem. W piątce jest mało, ale tam jeszcze około. Nie ma. Nie ma tych opakowania. Cicho. Nie pisz. Dobra, czekajcie. Co dalej? Co dalej? Piątce, co jest? Powiedz. Co jest w piątce? Tak. A jeszcze co jest w piątce? No jakieś są felki. Felgi. Jest 3. Które? To znaczy. No ale nie zabieraj, daj to. No i co? No i koniec paczki.